Abrí los ojos en otro cuerpo ajeno, con la garganta en carne viva por 100 gritos antiguos que llevaban todos el mismo nombre. Las tablas del suelo crujieron bajo unas botas que ya conocía. Me había encontrado otra vez. Esta vez, sonreí. No era el dolor agudo y brillante de la hoja entrando en casa, eso vendría después, sino el dolor sordo y constante de un alma cosida a una carne que no era suya. Huesos demasiado cortos, pulmones demasiado pequeños, un corazón latiendo un compás que no me pertenecía. Desperté saboreando tinta en una lengua que había sido de una copista o falsificadora. Las yemas de estos dedos estaban manchadas de negro, y una cicatriz en forma de media luna cruzaba la palma izquierda como una luna burlona. Sabía que este cuerpo estaría frío antes de la medianoche. Sabía que él lo haría así. Por la ventana deformada de la venta junto al camino, el mundo estaba plateado por una luna que me había visto morir de 1000 maneras distintas. Bajé las piernas, delgadas, desconocidas, del borde de la cama y sentí cómo llegaban los recuerdos, como siempre, una marea implacable. La primera muerte, una reina vestida de terciopelo granate, veneno en el vino que él me ofreció con una reverencia cortesana y ojos que suplicaban un perdón que no le estaba permitido dar. La 17ª, una comadrona en un pueblo en llamas, sus manos tiernas incluso mientras me ahogaba con la almohada para que el fuego no me alcanzara antes. La 43ª, una enfermera en un campo de batalla, su espada atravesándome el vientre mientras yo intentaba taponar la herida de su propio brazo. Recuerdo que susurró, lo siento, en una lengua que los dioses habían borrado de la historia. La 99ª, una niña de 12 años, con las trenzas deshechas mientras él me rompía el cuello bajo un tejo. Esa fue la única vez que vi lágrimas de verdad en su cara, no la lluvia que fingía serlo. Y cada vez, la voz de los dioses en mis oídos recién renacidos, vendrá. No debe dudar. Si el espectro alguna vez perdona a la errante eterna, el tejido se deshace y el mundo termina. Me levanté, descalza y silenciosa sobre las tablas frías, y robé el puñal del cinturón que colgaba de la silla. Estas manos prestadas sabían exactamente cómo sostenerlo, la memoria muscular era lo único que la maldición no podía arrancarme. Pasos en la escalera. Lentos. Medidos. El ritmo de un hombre que llevaba caminando ese camino más tiempo que el que llevaban existiendo los reinos. La puerta se abrió sin ceremonias. Él llenó el umbral como una sombra viva, alto, envuelto en una capa negra que parecía tragarse la luz de la luna, la capucha baja. Solo se veían sus ojos, grises de tormenta, antiguos, rodeados de un cansancio que ningún inmortal debería sentir. Hola, fantasmita, dijo con voz suave como la seda de un sudario. ¿Vestido nuevo esta noche? Incliné la cabeza desconocida, dejando que el pelo oscuro cayera sobre un hombro. Pensé que te gustaría el cuello. Tan delicado. Un solo corte y se acaba rápido. Un destello en aquellos ojos de tormenta, algo que podría haber sido dolor si a los monstruos les estuviera permitido sentirlo. Entró y cerró la puerta con la misma contundencia que la tapa de un ataúd. Siempre luchas más cuando el cuerpo es bonito, murmuró, desenvainando la hoja curva que había probado mi corazón más veces de las que podía contar. La luz de las estrellas corría por su filo como mercurio líquido. Y tú siempre te demoras cuando los ojos son los míos, respondí. Nunca se demoraba. Esa era su terror. Esa era la mentira que me contaba para no romperme. Empezamos el baile que habíamos perfeccionado durante siglos. El acero cantó contra el acero. Mi cuerpo robado era más pequeño, más lento, mortal, pero la memoria es más afilada que cualquier espada. Sabía que fingía ir a la izquierda cuando en realidad iba a la derecha. Sabía que en el intercambio 101 siempre apuntaba al corazón. Sabía el instante exacto en que bajaba la guardia una fracción porque alguna parte de él todavía odiaba esto. Le dejé ganar, como siempre. Su hoja se deslizó entre mis costillas con una precisión desgarradora. Jadeé, me aferré a la parte delantera de su capa, lo acerqué hasta sentir el temblor que lo recorría como una falla sísmica. Mírame, ordené entre sangre que no era mía. Me miró. En aquellas profundidades grises de tormenta vi otra vez la grieta, la súplica, la guerra eterna entre el deber y algo más suave que no tenía nombre. Sonreí con labios que se morían.
Nos vemos mañana, asesino mío. Después oscuridad, dulce y absoluta, me tragó entera. Pero esta vez, mientras el vacío me llevaba, me llevé a algo nuevo, el fantasma de una vacilación en su muñeca, la forma en que sus dedos rozaron mi mejilla una fracción de segundo de más. La próxima vez, pensé mientras la maldición empezaba a tejerme en la piel del mañana, la próxima vez seré yo la que no dude última. Desperté ciega. El mundo era un susurro de sonidos y olores, humo de leña, agua de río, el brillo metálico de las cuerdas de un arpa. Mis dedos, largos, callosos, hermosos, reposaban sobre un arpa de regazo. Una música ciega, entonces. La maldición tenía sentido del humor. Él ya estaba en la habitación. Lo olí antes de oírlo, aire frío de noche, acero, pino de invierno y algo más oscuro, como el arrepentimiento dejado demasiado tiempo bajo la lluvia. Toqué una sola nota, burlona. ¿No pudiste esperar al atardecer, espectro? Bajas el nivel. Silencio denso como para ahogarse. Luego, tan bajo que casi lo pierdo, dijiste mi nombre. Mis dedos ciegos se quedaron helados sobre las cuerdas. Anoche, muriendo, desangrándome en el suelo de aquella venta, lo había. No. Nunca lo había pronunciado. Los dioses lo habían quemado de todos los registros, de todas las lenguas, de todas las oraciones. Decirlo era invitar a la aniquilación. Giré mis ojos inútiles hacia el calor de su cuerpo. No dije nada. Lo hiciste. Su voz se quebró como el hielo de un lago en primavera. Cuando la luz abandonó esos ojos, susurraste, por favor, Kael. Kael. El nombre me golpeó como un rayo. Lo sentí marcándose a fuego en cada vida que había vivido. Kael, antes de ser el espectro. Kael, el chico al que los dioses habían vaciado y llenado de obediencia. Reí, y la voz del arpista convirtió la risa en campanillas de viento en una cripta. ¡Qué descuidada! Cruzó la habitación en 3 zancadas. Dedos enguantados me agarraron la barbilla, alzando mi cara ciega hacia la suya. Su tacto quemaba más frío que el vacío entre muertes. ¿Desde cuándo lo sabes? Desde hace suficiente como para soñar con grabártelo en el corazón con esa bonita hoja tuya, mentí, porque la verdad era peor, siempre lo había sabido, enterrado bajo capas de compulsión divina, como una astilla demasiado profunda para sacarla. Su pulgar rozó mi labio inferior, sin querer, reverente. Los dioses te castigarán por pronunciarlo. Que vengan, susurré. Tendrán que atraparme primero. Su agarre se apretó hasta que los huesos crujieron. Debería terminar con este cuerpo ahora. Mientras no puedas ver la hoja. Pero no lo harás. Me incliné hacia el dolor como si fuera placer. Porque tienes curiosidad por ver qué haré con tu nombre, ¿verdad? Kael. Por primera vez en 101 vidas, me dejó vivir más allá del amanecer. Se quedó hasta que el ventero llamó, hasta que la arpista ciega tenía que bajar a ganarse el pan. Se quedó detrás de mí mientras bajaba la escalera, una sombra que nadie más veía, y cuando toqué esa noche, los dedos danzando sobre cuerdas más antiguas que los reinos, toqué su nombre en tonos menores que ningún oído mortal podía captar. Cuando la última nota se apagó, sentí sus labios rozar el lóbulo de mi oreja. Mañana, susurró, te mataré más despacio. Sonreí hacia la oscuridad. Cuenta con ello. Esa fue la mañana en que la casa empezó de verdad, no por mi muerte, sino por lo que fuera que aún vivía frágil dentro del monstruo que llevaba su nombre como un dogal. Empezó a seguirme entre muertes. Despertaba y sentía su mirada como los mortales sienten el sol, solo que la suya era más fría, más pesada, imposible de ignorar. Como camarera de mesón servía cañas con manos temblorosas y encontraba rosas negras metidas en el bolsillo del delantal, sin espinas. Como duquesa descubría mis almohadas perfumadas con pino de invierno y un solo cabello plateado que no era mío. Como soldado en un campo de batalla empapado de lluvia encontraba mi espada grabada durante la noche con runas que decían Kael en una lengua que los dioses habían intentado borrar. Cada muerte que me concedía era más lenta, más reacia. Cada renacimiento él estaba más cerca. Los dioses lo notaron.
Una aurora desperté no en una cama prestada sino encadenada, hierro forjado de estrellas que quemaba donde tocaba la piel. Yacía en un suelo de mármol negro veteado de plata, en un palacio construido de obsidiana y huesos de estrellas caídas. El aire sabía a incienso, sangre y juicio. Sobre mí flotaban 9 figuras enmascaradas de blanco, radiantes y terribles. Delante de ellos, de rodillas, la capucha echada hacia atrás por primera vez en siglos, estaba Cael. Su rostro, dioses, su rostro. Afilado como una hoja, hermoso como el duelo, siglos de tormento tallados en cada línea. Hilos plateados en el pelo negro de las sienes. Sus ojos grises de tormenta clavados en mí con una desesperación cruda, animal. El sumo augur habló, voz superpuesta por 1000 coros. El espectro ha flaqueado. La errante vive más allá de su plazo. El pacto se deshilacha. Se volvieron hacia él. La retendrás aquí. La matarás cada amanecer hasta que el hilo quede cortado limpiamente. Falla otra vez y os desharemos a ambos, lentamente. Desaparecieron como humo al viento, dejando solo un silencio que resonaba. Cael se levantó. Las cadenas de mis muñecas se tensaron en simpatía con alguna correa invisible alrededor de su propia alma. Se acercó hasta que sus botas rozaron mis dedos desnudos. Esto es lo que querías, dijo con voz ronca. Tenerme lo bastante cerca como para odiarme bien. Sonreí hacia arriba entre el pelo enmarañado. Quería tenerte lo bastante cerca como para destruirte, Cael. Su mano acunó mi mejilla con una ternura devastadora. Entonces destrúyeme, fantasmita. Porque ya no tengo fuerzas para destruirte a ti. Las cadenas pulsaron, bebiendo la confesión como sangre. Desde esa mañana desperté cada día en un cuerpo nuevo dentro del palacio de obsidiana, las muñecas sujetas por metal que se remodelaba para cada encarnación fresca. Y cada atardecer él venía, ya no como verdugo, todavía no, sino como algo mucho más peligroso. Un hombre al borde de caer. Las semanas se disolvieron en una neblina de morir y despertar y desear. El palacio cambiaba a nuestro alrededor como un ser vivo, pasillos que se alargaban, habitaciones que florecían para mantenernos desequilibrados. Una noche desperté en una biblioteca de libros prohibidos, encadenada a una silla de hueso tallado. Otra aurora me encontró en un invernadero de rosas negras que sangraban al tocarlas. Él venía cada crepúsculo. Hablábamos con armas y silencios. Yo recitaba la letanía de mis muertes hasta que le temblaban las manos. Él respondía con recuerdos que nunca había compartido, la primera vez que los dioses le quitaron el nombre, el día que forjaron la hoja con un pedazo de su propia sombra, el siglo que pasó intentando olvidar el color de mis ojos. Una noche desperté como mujer de piel como la medianoche y cabello como tinta derramada. Él ya estaba allí, sentado al borde de la cama, la cabeza baja, los dedos entrelazados tan fuerte que los nudillos estaban blancos. Ahora sueño contigo, dijo sin alzar la vista. No con las muertes. Con los momentos de antes. La vida 43ª, me vendaste la mano y tarareaste una nana más antigua que las estrellas. La 72ª, te reíste cuando derramé vino sobre tu vestido y me llamaste torpe. La niña que preguntó si los monstruos alguna vez se cansaban. Me incorporé despacio. Las cadenas cantaron como campanas fúnebres. Los monstruos no se cansan. Se mueren de hambre. Se volvió. La tormenta en sus ojos se había roto, lo que quedaba era devastación pura. Estoy famélico, fantasmita. El aire se encendió. Se arrastró sobre la cama como un suplicante, deteniéndose a centímetros. Dime que me vaya. Debería haberlo hecho. En cambio, más cerca. Obedeció hasta que su frente descansó contra la mía, su aliento temblando sobre mis labios. Si te beso, el mundo termina. Pues que termine, susurré, y lo dije en serio con cada corazón que él había parado. Su boca rozó la comisura de la mía, no un beso, una pregunta más antigua que el lenguaje. Las cadenas brillaron al rojo blanco. En algún lugar del vacío, los dioses gritaron. Permanecimos congelados en ese filo de cuchillo hasta que el amanecer lo obligó a sacar la hoja. Esa noche cortó superficial.
La sangre empapó las sábanas, pero viví para ver otro amanecer. El progreso sabía a cobre y esperanza. Empecé a romperlo como él me había roto a mí, despacio, con amor, con verdad. Cada atardecer pintaba cuadros nuevos, la pintora que mezclaba el color de sus ojos en cada tormenta, la madre que llamó Kael a su hijo y lo perdió de fiebre a los 7 años, la asesina de la vida 89 que volvió su hoja contra sí misma antes de convertirse en lo que él era. Se lo susurré hasta que se hizo añicos. Un crepúsculo entró sin la hoja, temblando como un hombre en abstinencia. Cayó de rodillas, da igual que este cuerpo fuera el de una erudita frágil, las cadenas demasiado pesadas para muñecas de pájaro. Rompe el pacto, suplicó, la voz en carne viva. Mátame a mí en su lugar. Que el mundo arda si tiene que arder. Ya no puedo más. Toqué su cara con manos encadenadas. Eres inmortal. Hay cosas peores que la muerte. Lágrimas, lágrimas de verdad, surcaron siglos de polvo en sus mejillas. Ver a la mujer que amo morir por mi mano cada día. Las cadenas brillaron, bebiendo agonía como vino. Me incliné hasta que nuestros labios casi se tosían. Dilo otra vez. Cerró los ojos. Te amo. Te he amado cada vez que te maté. Te amaré cuando caigan las estrellas. Lo besé, suave, desesperado, 1000 años en ciernes. El palacio gritó. El mármol se agrietó. Muy arriba, el firmamento sangró luz. El amor, resultó, era la hoja más afilada de todas. Vinieron con la luna, 9 dioses vistiendo carne mortal como trajes mal cortados, radiantes y furiosos. El sumo augur desenrolló el pacto original, pergamino hecho de la propia sombra de Kael, escrito con su sangre. El hilo debe cortarse limpiamente, tronaron. Los 2 hilos. Nos desharían juntos, dispersarían lo que quedara por el vacío. Kael se puso delante de mí, espada en alto, no para matarme, sino para defenderme. Corre, dijo por encima del hombro. La próxima vida, olvídame. Por favor. Reí entre lágrimas. Olvidarte nunca fue una opción. Los dioses atacaron. Luchamos espalda con espalda, asesino inmortal y chica que moría sin fin, acero y memoria contra divinidad. La sangre pintó los suelos de obsidiana, la mía, la suya, la de ellos. Rosas negras florecieron donde caía el licor divino. Cuando solo quedó el sumo augur, sonrió con demasiados dientes. No podéis ganar. El pacto es más antiguo que el amor. Kael me miró. Yo lo miré a él. Tomé su hoja con manos encadenadas y me la clavé en el corazón. Su grito rompió cada cristal del palacio. Caí, muriendo por última vez en carne prestada, y apreté labios ensangrentados contra su oído. Rompe el pacto, Kael. Elígenos. Elígenos a nosotros. Lo entendió. Con manos que temblaban como las de un mortal, levantó la hoja aún húmeda de mi sangre y cortó el pergamino que lo ataba. Su sombra se desgarró con él. Luz, terrible, hermosa, brotó de la herida que nunca se cerraría. Los dioses se deshicieron, gritando, en polvo de estrellas. Morí sonriendo. Abrí los ojos. Mismo cuerpo. Mismas cicatrices en las muñecas. Mismos dedos manchados de tinta que había llevado meses atrás en aquella venta del camino. Sin cadenas. Yacía en una cama que olía a pino y noche de invierno y a él. Kael dormía a mi lado, mortal ahora, el pecho subiendo y bajando en ritmo frágil, sangrando lentamente de la herida sobre el corazón que nunca sanaría. Vivo. Afuera, el cielo tenía el color de sus ojos después de la lluvia. Se movió cuando toqué el plateado de su pelo. Sigues aquí, susurró, la voz ronca de tanto gritar mis muertes. Tú también. Trazo la cicatriz que reflejaba cada una que él me había dado. ¿Cuánto costó? Todo, dijo, atrayéndome hacia sí. Y nada. Me besó como hombre que había esperado 1000 años el permiso para respirar. No vivimos felices para siempre. Algunas noches se despertaba arañando sombras, reviviendo el desliz de la hoja en la carne.
Algunas mañanas yo me encogía ante el brillo de los cubiertos, oyendo sus pasos en escaleras que ya no existían. Pero cada mañana despertábamos con la misma piel. Cada mañana nos elegíamos otra vez. Y los dioses, los fragmentos que quedaban, nunca se atrevieron a interferir. Años después, los viajeros hablan en voz baja de una fortaleza remota en la montaña donde un hombre de pelo plateado y una mujer de ojos que a veces cambian de color cuidan un jardín de rosas negras que solo florecen bajo la luz de las estrellas. Dicen que el hombre sangra de una herida sobre el corazón que nunca se cierra, y que la mujer canta nanas con voces de muertos a los niños huérfanos que encuentran el portón. Dicen que si le pregunta su nombre, ella sonríe y responde. Lo que él me llame al despertar. Si le preguntas el suyo, toca la cicatriz y dice simplemente. De ella. El mundo no terminó cuando el pacto se rompió. Empezó. Y en algún lugar, en los espacios silenciosos entre latidos, un asesino y su víctima eterna aprendieron que algunos alientos, algunas vidas, valen el fin de todo.